Mauliate di MC nami. Jadi di hita saluhutna pengurus nangkaning naung dilantik, molo boi agak merapat ma hita di jolo. Ndang pola rapat dia, alai unang pola di pudi dia kan. Nah. Jadi, boha hita pengurus saluhutna. Ditambai sekretaris ma annon saotik, ate. Jadi, andorang so hubaen sepatah kata, parjolo hupatandahon diringku. Au margoar Dorgis Simanullang, panggoaranku Bapa Winda Manullang, dohot inanta soripada, Jenny Lesteria boru Sitorus, boru ni raja i sian Lubusona, alai nunga di Lubuk Pakam simatuangku. Dipalumehon Tuhanta do sada dakdanak boru di hami, i ma Winda Kristina boru Manullang. Au tuan nagari nomor 14. Molo asal ni ompungku sian Madibi, alai anggo tano kelahiranku nunga di Sidikalang, i ma tepatna di Gunung Gajah. Maringanan hami saonari di kota Tangerang. Jadi molo ro hamu tu Tangerang, molo didok hamu Bapak Winda, ala kebetulan au do ketua ni Partogan Tangerang Raya. Jadi, i ma saotik perkenalan sian au. Jadi, andorang so hulanjut, asa unang lupa hita mottonta. Asa rap mandok do hita sahali nai. Asa ulang do, au do ho, ho do au, ndang adong mangalo dos ni roha. Bravo RNSB, horas, horas, horas. Asa rap ma hita jala tagempal ma tangan, semangat hita mandokkon, asa mulai marhite sadari on. Asa tubu ma anak sipajoloan, di jolo sipaimaon, siheahan, di pudi sipaimaon, di tonga siharungguan. Satu, dua, tiga. Au do ho, ho do au. Ndang adong mangalo dos ni roha. Bravo RNSB. Horas, horas, horas. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Parjolo hata mauliate hupasahat tu bapa uda niba, suang-suang niba saluhutna na adong di bona pasogit. Di haredeon ni rohamuna, di na pahempanghon tingkar hamu di haroro nami, haha anggi dolimuna, tu bona ni turenta on. Jadi, sejarah asa terbentuk RNS Indonesia on cukup panjang. Termasuk ma au pribadi na paling mangkalumuthon taringot tarombo ni ompunta Toga Manullang. I ma na mambaen au tergugah hati dan pikiran. Ingkon na di au on do parjolo padimundimunonku. Di Tangerang Raya nunga hupadimundimun Partogan. Jala puji Tuhan, mungkin suatu contoh Tangerang Raya na hot dope di paradaton. Jala hita ingkon belajar do mandok, so tung sai taulakhon di paradaton mandok, molo songon hami ingkon na marhahamaranggi. Asa tangkas ma ise hahanta, ise angginta. Kemauan ni nasida ingkon na mardongan tubu do. Asa semo ma partuturan i. Unang tarida be hahana, ndang tarida be anggina. Jadi, annongan tugas utama tu bidang tarombo, nunga adong annon baenonku program, terutama gabe tangkas taboto, adong dope di hita sandiri pinompar ni Raja na Pasa, na lipe partuturan. Jadi, on tidak rahasia lagi dan segera akan saya bereskan. Hami dohot bidang tarombo akan segera membereskan on. Asa unang gabe terjadi on songon di Toga Manullang. Kemungkinan besar adong do piga-piga hita. Jadi siapapun yang punya kepentingan na naeng membelokhon tarombo i, mari ketuk hatimu. Apa yang akan terjadi di kemudian hari di pinomparmu? Jadi i ma tugas paling berat salah satu. Molo sai tarimangi tu Toga Manullang, sedangkan na di hita adong duri dalam daging. Jadi dongani hamu hami, boan hamu hami di tangiang, asa hatopon segera hubereshon hami. Unang sampe satu generasi lagi akan terjadi songon di Partogan, di hita Raja Nafasa. Jadi au pribadi nunga berusaha hea au paringgan tolon. Alai ndang mampu dope pada saat i, marhite on au berjanji tu hamu saluhutna, suang songon i tu na lipe dohot tu Debata, ingkon lurus ma tarombo di hita Raja Nafasa. Unang adong songon on. Lungun rohanta, ompunta pe nunga diganti goarna gabe na Datu Nafasa. Alani i ma lungun ni roha di au, barani nasida mangganti goar ni ompunta Datu Nafasa. Na jelas nunga tarsurat be di tugu ni ompunta Raja Nafasa. Sai anggiat ma dituktuhi Debata roha ni nasida, asa marnida ma na marmata, marbege ma na marpinggol. Ai tung lewat sian tugu ni ompunta i, torang ma nian panailina, asa dibereng ma goar ni ompunta Raja Nafasa i. Jadi di hita ma saluhutna pinompar ni Raja Nafasa, hita do mambaen i sangap ompunta i. Ndang talahan. Jadi hita ma, au do ho, ho do au, tapraktekkon ma i, unang holan hata. Sangap yang bagus motto i. Au do ho, ho do au. Memang ingkon dos do roha. Tampakna do tajomna, rinding tahi do gogona. Jadi molo nunga do dos roha, songon hata ni natuatua mandok, laut pe bodo hatimba hita. Apalagi ma Danau Toba, sedangkan laut. Berarti molo dos roha, bodo tapangkori Danau Toba. Amin. Amin. Jadi masalah program, godang do annon program nami, terutama ma makana hubaen hami bidang-bidang, bidang kepemudaan, bidang usaha, bidang legal, hukum, macam sampe ualu bidang. Jadi boan hamu ma hami di tangiangmuna, ndang boi hami mardalan holan pengurus on, anggo so didukung hamu saluhutna pinompar ni ompunta Raja Nafasa. Nunga dipatujolo hamu hami, totop tetap ma boan hamu hami di tangiangmuna. Molo tung adong na hurang hubaen hami, paingot hamu hami dohot holong, unang paingot hamu hami dohot songgak-songgak. Alana hami manusia biasa, tidak luput dari kesalahan, tidak luput dari kekhilafan. Na pos roha nami terutama di hamu sude natuatua nami, na boi di rohamuna hami tu joloan ni ari on. Naposo inna pangalapan gogo, natuatua pangalapan poda. Hami molo poso nai, ba dipargogo hamu ma gogo nami. Hami tetap ingkon poda muda do hami, asa mardalan di na pos. Mamboan punguan on, mamboan punguan on, asa lam muat punguan ma goar ni ompunta Raja Nafasa. Jadi songon i ma saotik sian au, ba molo adong hatahon angka, terutama hami sude pengurus, molo adong na hurang lobi pambahenan nami, manganju ma hamu, marsimaapan ma hita, marsimarompuan, jujur inna muda ni bada. Jadi unang jujuri hamu molo adong kesalahan nami. Alai paingot hamu ma hami asa lebih baik ke depan. Mauliate ma di hamu saluhutna. Jadi songon i ma hata sian au sebagai ketua umum, ba hupasahat ma tu sekretaris umum manambai. Ba mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di abang ketua umum. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Manambai saotik hata ni abang ketua umum. Parjolo, Mandok mauliate ma hita tu Amanta Debata, ala ni asi dohot holong ni rohana na papungu hita apala di tingki on. Puji Tuhan, acara pelantikan kepengurusan Raja Napasan Simanullang Lumban Ri, na iri na uli boru Sianturi dohot boruna seluruh Indonesia, periode 2020-2025 telah kita laksanakan dengan baik. Puji Tuhan. Atas nama pengurus dan atas nama tim formatur, kami mengucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada seluruh tim formatur yang sudah bekerja, yang sudah memberikan sumbangsihnya, yang sudah memberikan pemikiran-pemikiran terbaik melalui perumusan satu anggaran dasar, anggaran rumah tangga yang sudah kita bahas bersama, yang sudah kita kritisi, namun tidak ada yang sempurna, bahwa nanti anggaran dasar, anggaran rumah tangga bisa disempurnakan. Setelah selesai pelantikan, nanti akan kita putuskan seperti apa ini tim formatur. Apakah sebagai tim tanknya Raja Napasan, nanti kita akan bicarakan. Na paduahon, pasahat tu hita saluhutna. Kehadiran RNSB, alana godang martelepon tu ahu sebagai tim formatur. Boha do RNSB hadir? Di sini sangat tegas kami katakan bahwa RNSB hadir bukan merusak tatanan yang sudah terjadi. Misalnya, ada Toga Manullang. Toga Manullang tetap jalan. Tetapi RNSB hadir, songon na didok ni ketua umum, adalah sebagai jawaban, sebagai keinginan kita bersama. Asa lam denggan hita Raja Napasan ke depan, songon na nidok ni abang ketua umum, asa tubu ma anak sibulang-bulangan, anak sipajoloon, anak sipasitap palili, dohot boru sipangalapan bulu. I do na tainginhon tu joloan ni ari on. Jadi, nangkaning nunga disinggung beberapa wilayah, memang sahat sonari wilayah na berjumlah 35 wilayah. Adong dope angka wilayah-wilayah na so masuk. Jala adong dope angka wilayah-wilayah na so adong koordinator wilayahna. On menjadi tugas dohot tanggung jawab ni RSB pusat. Bagaimana mensosialisasikan anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Bagaimana mendistribusikan apa program-program kerja, nangkaning nunga disinggung ompung sian koordinator wilayah Medan. Sebagai tanggung jawab kami pengurus RNSB, bahwa ketua umum dan seluruh kami pengurus mau bekerja cepat. Malam ini juga kami akan rapat perdana untuk membahas program yang sudah ada. Dan nanti akan kami bahas, itulah sebagai salah satu jawaban apa itu program kerja. Jadi semua bidang, mulai dari bidang organisasi, bidang adat budaya dan tarombo, bidang usaha dan yayasan, bidang hukum dan HAM, advokasi, bidang SDM dan kepemudaan, bidang nangkaning musik, seni dan pariwisata, baru bidang humas, informasi dan komunikasi. Ada delapan bidang. Ini nanti yang menjadi jawaban songon dia ma RNSB on ke depan. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Jala mauliate do hupasahat hami saluhutna panitia bona pasogit, pinompar ni ompunta Raja Napasan. Tarlumobi ma di damang dainang pinompar ni daompung Juara Sodompaku. Mauliate situtu hupasahat rohanami di tanggung jawab naung hubereng hami. Hubereng hami denggan tugunta i bagak jala sonari ulaonta mardalan dohot denggan. Mauliate ma di hamu angka natuatuangku. Mauliate ma di hita saluhutna. Naeng ma tu joloan ni on gabe sada rohanta. Songon i ma nangkaning angka sude donatur, penyumbang atau donasi awal, modal-modal awal RNSB naung berjumlah sekitar 300 juta lebih sampai per jam 8 pagi. Alai di siang-siang on masih terus masuk dope di tim formatur, ndang hona jumlah dope secara keseluruhan. Mauliate ma hupasahat rohanami tu hamu naung mangalean pikiran, naung mangalean sebagian rezeki yang kita terima dari Tuhan. Anggiat ma tu joloan ni ari on songon pangidoanta i, lam tamba ma di hita pasu-pasu, lam tamba ma di hita hahipason. Anggiat ma tu joloan ni ari on lam sada rohanta, hinorhon ni RNSB boi tapatupa angka ulaon na uli, ulaon na denggan tu joloan ni ari on. Jadi asa songon nidok ni situatua ma dohononnami pengurus, asa dipantikkon hujur ma inna di topi ni tapian. Marhite ulaonta pelantikan kepengurusan RNSB periode 2020-2025, tudia ma hita saluhutna pinompar ni ompunta Raja na Pasang dohot boruna, tusi ma dapotan parsaulian. Asa tinampor ma bonana, tinampor ma rantingna, rugut dohot bulungna. Horas torop ahana, horas torop anggina, songon i ma nang boruna. Asa hupatolu hali ma asa tubu ngolungolu, napuran tanotano ma inna rangging marsiranggoman. Tung badanta pe padaodao hami na di pangarantoan, hamu na di bona pasogit, tondinta i ma antong marsigomgoman. Mauliate, partingkian on hupasahat hami tu protokol. Horas. Mauliate, horas.